Hor kaham, joto khapang takhuk tei bukhuk song. Tini nugwi mankha ani gana o, kwtwngmani yagulo chwng ani gana o nugwi mankha na. Ang tubui phaikha norokni bwskango chini contestant khorok bani bisingo ang khoroknwi mankha tei khoroktham ang borokno bo ang kok sana bagwi borok bai malaina bagwi ang chai tongnai tei sarapsani yagulo. Borok hwnkha khe tini Tipra Idol season 2, TTAADC hapang bai luajijak. Belai khe hambai, omo hai khe sep rimani bagwi chini haino kwlai tongnai, chini upcoming next generation phai tongnai youth rokno omo hai khe sep kaham rimani, lama kaham phunukmani bagwi, puila ang TTAADC haphangno ang paiphlaiya hambai tei khakchangma hambai yapharo. Omo hai kheno tini to jotoni saimano, jehetu press meet o bo omo hai news khaijak kha ba, tini 19 tarik April mas, tini thik o Khumulwngni motor stand, oro no o thwngno khlai no, mane, o jaga thangnai bisi o bohaino o thaio nungo. Tini bohaino hai season 2 Tipra Idol final nugwi mansinai tong, khorok bani bisingo sabo kwplai nai, sabo rang 2 lakh tei scooty sabo twlangnai, khorok bani bisingo, borok tei thangnai talo final tongna, mane final wngna kok tongmani. Tini, mane tini wngsinai ek mas pura gap wngwi thangkha. Hingkhe abo kisa omoni bagwi problem bagwi. Jai hok, omo aswk sana thangya. Bomo hai borok preparation nai phaikha. Borokni swrwngmung bomo hai. Tabok to prai ek mas borok mane gap. Belai khorang le hamnai khana borokni kha khaio. Hingkhe boila to bahai tong sagradi. Kaham no. Omo khe Naphuti, Naphuti Jamatia. Kami khe boro Gorjit kumo? Kami khe Birchandra Monu. Birchandra Monu. Nini khe kami boro se kumo? Simna. Asmika Debbarma nini mung hai deba? Tini malai si base. Kwdwng mani pore. Bahai tong, kaham no belai na? Kaham no. Nung kaham no? Kaham no, kaham. Noni rwchapmung swrwngjak rok bomo hai, takle? Tini to final. Aw. Bwkha de kwlwi. Kwlwi male kwlwi ya. Kwlwi liya na? Bahai wansok tini. Scooty twlangnai de, rang twlangnai de. Abole saimaya, hai phano je mansak chai tongnai. Je mansak chai tongnai na? Nervous le kwrwi khna bole? Kwrwi. Tang bwswk ma rwchapnai norok? Tangba. Tangba? Wow. Romantic, mwsamung thothok, mane mwsa thothok, tei sad song rok joto mix na. Mane Kokborok simi da English, Hindi tongo? Kokborok tongo, Hindi tangsa tongo. Hindi tangsa? Tangba na? Mane Kokborok hwnkhe tangba. Ai, sorry, tangbrwi. Hindi khe tangsa. Nwng nini bo de hai same? Ani khai to bongni to pasta, ani khai charta kwlai kha ta. Oh. Nwng khe tangwi chaita kwlai khna? Mil laiya. Bongni khe duet do. Hingkhe chwng to total pasta go contestant hingkhe aroni bisingwi borok kuluk ya hingkhe ba, je gorongno no ma rikha ta, go khaiwi, adjust khaiwi rikha. Oh. Like ama hai wngnai. Tabuk bini, bo bini duet o khai tei masani wngko tongglak ta, points tongglak ama hai rok wngnai ta. Bai ni preparation rok, mane swrwngmung rok bo mahai? Ani preparation to kaham no. Jotono to aswk somoi manmani bisingo. Somoi to onek rikha. Somoi to onek rikha. So, to tak to final stage o pura rwchapnai bwla. Kono disturb wngya na bole? Ma kwcharo kongreng kha, kwcharo kongreng kha, ampore o koyek din bisingo kisa hamkha. So, kaham no preparation. Nervous to wnglak? Na? Wnglak, wnglak. Ama khe rwchapnai? Khe tamwi sanai. Bumai nwngle wansok final twlangnai da tini? Abole wansok. But ang ani best perform khainai. Bwrwini bisingo mai thangnai pho. Final swkang je public rokni reaction namani. Bwrwini bisingo khoroktham bisingo bwrwi rok langnai sabo ta. Mane oro kunu borok norokni bumung mention khlaiya. Bwrwini bisingo tlangnai sabo ta. Norok kwnwi de dulchak tongkha ta, abo ta sai manliya. Abo ta saklai jaya bumung. Abo to chwng wansukjakya sabo first round no sabo second round. Public ta. But chini hingke chwng kaham perform khainani amo. Hingke ta tamano tangsa se kaisa do. Aro thangwi khna laisinai. Hai de. Tabuk kuno rwchap glak, chini totra hamya wngsi. Kisa ta, kisa si bile tangsa. Kisa si. 10, 5 second. 5 second, ulo aro thangwi mane rwchap laisinai, khna laiya no. Ta kuno kok kwrwi, ang jabardasti rwchap. Nongni bagwi surprise tamo. Surprise. Surprise. Hingke hambai, rwchap lai di, congratulations, nokno ang asa khaio, nok final khe tikinai tei juta rok khe tei mak tham khe beng thangkha. Borok phainai, tei tongwi, borok makeup khai tong, ready wngwi tong borok. Norok tini or tongnai? Chwng tini tonglak, khor joto jani jano. Thang painai. Hingke miya phoro norok or phaibo na tini to phai? 18 tarikh o phaimani chwng. 18, miya phoro ta? Miya phoro ta. Borjak ma tongnai norok? Narwai o ma tongo. Joto parents tongo nok loge rok na? Ehe, ang ani khe parents phailiya, but parents phaimano allow. Allow tongo na? Tei rok parents phaio na? Do. Hingke tini to paikha hingke joto ni jan jan bai sinai na? Jan jan bai sinai, tini simi no chini five contestant kaklai sinai. Nwng le chokrai kha hingke, fail hingke, kate kaplainai sakra de, salaigra de. Kabya, bwkha to kisa kosto wngnai. Bwkha kosto wngnai, aswk kosto khe phailaimani. Aswk kosto khe phailaimani, tei aswk milai tonglaimani, amorok mane khatangma hai wngnai ta. Nini loge khorok bwrwi, nini loge bo khorok bwrwi, no nwng karwi, nwng bo karwi, nini loge khorok bwrwi. Khorok bwrwi no, borok no khatangwi de nwng kapnai na muktwi phainai, scooty bai rang twlangmai hinma khe kapnai. Amtwi ya, scooty amorok ya, like, chwng aswk loge rokno khatangnai ta. Aswk milai tongmani, hingke chwng tak to tei malai mangla aswk daily daily hai khe, hingke chwng ek loge rok boro aswk wngko manai ba. Hingke thangnai bwskang bisi 2026 ni bisi o je audition rok phainai rokno, taklai je mane audition o tikiya rokno, tei tabuk bwskang 26 ni je season 3 ni hai hai najak phini deba. Tama kok kwcharmung tongnai, nini last nini message. Bongno ang kok kwcharna muchungo, bwkha ta baithwng, onek platform tongo kaham kaham, tak Tripura o bo Tripura Idol kwtal kwtal wngkha, chengjakha. Tak borok next year rimano, next year ni next year rimano, jodi maya hwnkhe bwkha ta baidi, je nwng rwchapna muchung tongo, ba nwng oro tikiya phano wngmano, but nwng nini kaisa kosis tongkha hwnkhe nwng ekdin success wngnai abono. Do, nwng le sadi do. Tasing question khaima hai, bono answer rwdi. Audition rok phano simi no, mane chwng sak bo bugijak na bagwi ta. Hingke nervous wngya na twi khe rwchabwi je manmani ang no mane kwrwng hai ma wansuk sinai ta, aphuru hingke tikina bagwi ma sak tharlai sinai ta. Do, hambai. Do, nali da, norok rwchapmung bomo hai. Hambai belai khe loge rwmani bagwi.